من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. شروط العبادة, Ӏибадатан бехкамаш. АллахӀана ахь деш долу лолан бехкамаш. للعبادة, ахь АллахӀана деш долу Ӏибадатан, شرطان, шиъ бехкам бу хьуна. هما, и шиъ, الشرط الأول, дуьххьара болу бехкам, الإخلاص, Делан дуьхьа хила дийш ду ахь деш долу Ӏибадат. وهو, и Делан дуьхьа бохуш дерг хӀун бохург ду? أن يقصد العبد, хьуна дагахь хилар ду, بعبادته, хьайх деш долу Ӏибадатица, وجه الله تعالى, АллахӀан, лекха волу АллахӀан юьхь. Лекха волу АллахӀан юьхьан сатосуш, и АллахӀ резавархьама. Иштта дан дийш ду ахь Ӏибадат. دون سواه, и доцург, кхидӀа долу хьан хӀума хьан дагахь далахь, хьоьгара и Ӏибадат къобалдеш дац. ЦӀена АллахӀан юьхь дуьхьа аьлла дан дийш ду ахь хьайн деш долу Ӏибадат. ЦӀена Делан дуьхьа аьлла. ЦӀена АллахӀан дуьхьа ахь хьайн деш дацахь, хьоьгара и Ӏибадат къобалдеш дац АллахӀа. قال تعالى, лекха волу АллахӀа аьлла, أستعيذ بالله: وما أمروا, цаьрга омра дина ма дацара, боху АллахӀа Ша, إلا ليعبدوا الله, АллахӀан цхьаьна Ӏибадат де аьлла бен. Муха дан дийш ду и Ӏибадат цу АллахӀан цхьаьна? مخلصين له الدين, даггара цу АллахӀан деш и дерриг Ӏибадат. Иштта дина ду вайга АллахӀа омра. Айхьа деш долу муьлхха а хӀокху бусулба динехь долу Ӏибадат АллахӀан дуьхьа бен хила йиш йолуш дац хьан, и нагахь санна хьо къобал хилийта лууш валахь. Иштта и дуьххьара бехкам бу АллахӀан дуьхьа хила. Фарз Ӏамал, суннат Ӏамал, мел йолу Ӏамал ахь еш йолу хӀокху бусулба динехь, и Делан дуьхьа бен хила йиш йолуш яц хьан. Кхин цхьа а хӀуманна дуьхьа йоцуш. Иза бен хьан даг чохь, иза далахь хьан даг чохь, АллахӀа хьоьгара къобалъеш ю иза. И хьан даг чохь дац-кх, АллахӀа хьоьгара и къобалйина яц-кх, и хаа бен ца деза хьуна. Ахь хьегнарг эрна къа ду-кх. СагӀа доккхуш вуй хьо? АллахӀан дуьхьа. Цхьа наха хӀума эр ду-кх, царна цхьаъ моттар ду-кх, иштта нийса кхийтар бац-кх аьлла, ахь сагӀа доккхуш дуй, эрна хьайн ахча духкуш ву-кх хьо. Масалан, цхьана стагана гайтархьама, цо цхьаъ эр ду-кх суна, цунна со гӀусаг ву моттар ду-кх, ас ламаз ца дохь, со ламаз деш воцийла цунна гохь, цунна гӀу хийтар ду-кх, цунна хала хийтар ду-кх аьлла деш вуй хьо иза? И къобал хуьлуш дац хьоьгара. АллахӀ реза во, АллахӀ оьгӀаз ца вахийта. Оцу АллахӀе мелан сатуьйсуш, иштта хила дийш ду хьан муьлхха а Ӏибадат. ШолгӀа болу бехкама, الشرط الثاني, иза موافقة شرع الله. АллахӀа Къуръан чохь, пайхамаро, Ӏалайхи салату вассалам, шен хьадисехь билгал ма-дарра дан дийш ду ахь деш долу и Ӏибадат. Муьлхха а хӀума кху бусулба динехь, ахь и мел чӀогӀа АллахӀан дуьхьа нийят дина, и АллахӀ реза во, оцу АллахӀе йолан, мелан сатуьйсуш ахь и дахь а, ахь деш дерг пайхамаро ма-дарра, цо билгал ма-даккхара, цо шайна и билгалдаьккхича, цуьнгара и схьа а эцна, и сахьабаша муха леладина хьажна, цара и муха леладина ган а гина, хӀунда аьлча оцу пайхамарах уггар дика кхеттарш хӀокху бусулба динехь, иша пайхамарийн асхьабаш бу, дийнахь а, буса а цунна уллехь хилла болу. Шайн даьхни, шайн са а, шайн могушалла, шайн хан, шайн дахар, цхьа хӀума цу Делан элчанна кхоа ца дина. Дерриг а хӀума цу Делан элчанна, Ӏалайхи салату вассалам, гӀо деш, хӀара ислам дин дӀадахийта, хӀара дӀакхайкхадан, хӀара толадан, шайн дахарш АллахӀан дуьхьа дӀаделла, болу оцу нахел гӀолехь хьо кхийтар вац. 1400 шо сов хан яьллачул тӀаьхьа ван а вийна, хьо царел гӀолехь кхийтар ву бохург бакъ дац иза. Тахана хьан чохь, хьан хӀусам чохь далаш долу хӀуманел гӀолехь хьо воцург кхиниг кхийтар вац. Хьайн чуьра долу хьал хьол дика цхьанна дена довзар дац. ТӀаккха хьо муха вала? Оцу Делан элчан асхьабаш дийнахь буса а цунна улле лелла болу. Цу асхьабашел гӀолехь хьо муха кхийта вала хӀокху бусулба динехь? Ахь муха олу, хӀара иштта ду аьлла, и пайхамаро дина а доцушехь? Я цу пайхамаран улле лелла болу асхьабаш и дина доцушехь? Я пайхамаран ца хиъна иза, цул тӀаьхьа 1400 шо даьлча веана волу хьуна хиъна иза? Ахь и бахахь, керстанал деш ву хьо. Нагахь санна пайхамаран хиъна иза, делахь цу пайхамаро ца дина иза, я вайга дийа ца аьлла цо иза. Делахь ас дийр ду хӀара ахь бохахь, тӀаккха а юха а керстанал деш ву хьо. ХӀунда аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху ислам динехь цхьа хӀума дитина ма дац вайна хьан ца кхачадеш. ХӀокху бусулба динехь цхьа элп вайна хьан ца хьоьхуш дитина дац цу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ахь деш долу муьлхха а Ӏибадат хӀокху ислам динехь Делан элчано дина техь иза, я ца дина техь иза? Уггар дуьхьал хьожу хьо. Цуьнан асхьабаш дина техь я ца дина техь, олий, цуьнан асхьабашийн дахариг хьожу хьо. Хьуна карадой иза, тӀаккха до ахь и АллахӀан дуьхьа. Хьуна ца карадой иза, тӀаккха ца до-кх ахь иза. Мувафакъату шарӀиллахӀ, АллахӀан шариӀатица догӀуш хила деза ахь динарг. Ва залика, и ду-кх, би ан такунал Ӏибадату, ахь деш долу Ӏибадат хилар, фи вакътихӀа, Делан элчано оццу хен чохь де аьлла вайна билгалдаьккхина, шен хен чохь деш а хила веза хьо. Масалан, Ӏуьйра ламаз хьаэцна, ахь делкъа ламазан хене хьаэтта, делкъа ламаз Ӏуьйра ламазан хене дӀа а тетта, ахь и иштта дича хьоьгара и, ахь мел АллахӀан дуьхьа дой хьа, хьоьгара и АллахӀа къобалдеш дац. ХӀунда аьлча шолгӀа бехкам бу. АллахӀан шарӀица догӀуш хила деза иза. АллахӀан шарӀица догӀуш бохург хӀун бохург ду? ХӀара шарӀ вайна даийтинарг мила ву дуьххьара? И АллахӀ ву-кх. АллахӀан шариӀат ма ду хӀара. АллахӀан ислам дин ма ду хӀара. Оцу АллахӀо Джабраил малайкица, Ӏалайхиссалам, цуьнга гӀолла вай Делан элчаниг хьакхачийна дуй хӀара? Ду. Вай Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка дӀахьехна дуй иза? Ду. ТӀаккха оцу АллахӀо Къуръан чохь билгалдаьккхина ца хилча, Делан элчано шен хьадисехь и билгалдаьккхина ца хилча, асхьабаша и шайн дахарехь леладина ца хилча, хьо царел гӀолехь верг хила вала хьо. Кху динехь и доцучохь и дан а дина. Я Далла герга ваха вала хьо. Оццал оцу кхаа агӀо хьаьжча а хьуна и ца карадина ша. Цундела шен хен чохь хила дийш ду иза. Хан ю цунна билгалъяьккхина цу Ӏибадатан. Атта дуй иза? Атта ду. Делан элчано аьлларг, АллахӀа Къуръан чохь аьлларг, Делан элчано шен хьадисехь аьлларг, асхьабаша юха и хьаэцна динарг, и дича волу-кх хьо а, со а. И АллахӀан дуьхьа а деш. Хан хила еза цунна, цу хен чохь дан деза и Ӏибадат. Ва сифатихӀа, шен куц а хила деза цу Ӏибадатан. И хӀун куц ду? Масалан, хьоьга диъ ракаӀат делкъа ламаз де аьлла, АллахӀа тӀедиллина ду-кх, Делан элчано шен хьадисехь билгалдаьккхина, асхьабаша шайн дерриг дахарехь леладина и диъ ракаӀат. Ахь ван а вина, пхиъ до-кх ас и олий, цхьа ракаӀат тӀетуху, АллахӀа хьоьгара и къобалдеш дац, ахь и мел АллахӀан дуьхьа дой хьа, ахь и мел эзар шерашкахь дой хьа. Мувафикъатан лахӀа. Оцу и Ӏибадат оцу шарӀица догӀуш хила дийш ду. جاء في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан Къуръан чохь и деанехь, Делан Элчан хьадисехь и деанехь, доккху ахь иза. И муха дан дийза те аьлла хьо, хаа лууш ву-кх хьо, цуьнан куц, цуьнан кеп, цуьнан ха, асхьабашка хьожу-кх хьо. Уьш муха кхетта цунах хьожу-кх хьо. Царел гӀолехь хьо кхийтар ма вац тахана ваха а хиъна. Ахь мел дукха дийшарх. Ахь мел дукха Делан Элчане, Ӏалайхи салату вассалам, хьадис дийшарх. Ахь мел дукха Къуръан дийшарх. Цу Къуръанах, цу хьадисехь асхьабашел гӀолехь хьо кхийтар ма вац. Цундела и Къуръан, и суннат асхьабаш муха кхетта цунах хьовса дийза вай. И ду шарӀица догӀуш бохург. فلا يزيد في عبادته, ахь деш долу Ӏибадате цхьа хӀума сов ца доккху ахь, عملا, беш болу болх и хуьлехь а, масалан, ламаз дар, охьатаӀар, хьалтаӀар, сужуд дар, белхаш ма дай иш ахь деш хьан дегӀан меженашца. Царех цхьа хӀума сов ца доккху ахь. أو قولا, я дош а, я дашехьара а цхьа хӀума сов ца доккху ахь. Ахь деш долу Ӏибадатехь Делан Элчано, АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина дацахь и дош, я и дан дийш хӀума. Делан Элчано билгалдаьккхина дацахь и дош, я и дан дийш долу хӀума. Асхьабаша шайн дахарехь и лелийна дацахь, дуткъа ахь иза. لم يرد فيهما, оцу шинне чохь деана дацахь, дуткъа ахь иза. ولا يفعلها في غير وقتها, Ӏибадат шен хан йоцучу хенахь ца до ахь иза, وكذلك لا يتعبد بعبادة لم ترد فيهما, оцу Къуръане, суннатехь деана дацахь, Ӏибадат ца доккху ахь. وهذا مقتضى, и ма ду чулоцуш долу, и ма бу чулацам, ахь олуш долу хӀора дийнахь чохь. Со бусулба ву, ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах, ахь бохуш долу. Цу шахӀадатан чулацам ма бу хӀара. ХӀун бу и чулацам? Ахь деш долу Ӏибадат АллахӀан дуьхьа дар. Ахь деш долу Ӏибадат Къуръан чохь, суннатехь деанарг дар. И ма ду, ахь муха олу, АллахӀ воцург цхьа а Дела вац аьлла тоьшалла до ас, муха олу ахь, и АллахӀ воцчун дуьхьа Ӏибадат деш хьо валехь? Цу Делан дуьхьа и деш вацахь хьо Ӏибадат. Хьан шахӀадатан, хьан тоьшаллан тоьаш ма дац иза, ахь меттигӀолла дийцарх, хьан дегӀаца ахь гойтуш дацахь. Ахь муха олу Мухьаммад расулуллах? Ас Мухьаммад АллахӀан элча хиларан а тоьшалла до муха олу ахь, ахь деш долу Ӏибадат цо санна деш а ца хилча? Цу Делан элчано бохучун нисса бӀоьснехь ахь деш хилча и Ӏибадат. Ахь муха боху ас тоьшалла до и элча хилар? И элча хилар тоьшалла дар бахьана, цуьнан чулацам хӀун бу? Цу Делан элчано АллахӀе шега дӀакхачаде аьлла долу шарӀ, и шарӀ тӀелоцу ас. И къобалдо ас, и Делан элча хилар, цо бохург дар. И ма ду оцу шахӀадатан чулацам. Ахь и къобал муха до, меттигӀолла къобалдарх дӀа ма ца долу, ахь деш долу Ӏибадатехь хьо цу Делан элчан бӀоьснехь хилча, цунна дуьхьал хилча. فلا يعبد الله, чӀогӀа атта а йолуш бакъо ю-кх хӀара. ЧӀогӀа атта йолуш бакъо ю-кх хӀара, оьрсийн маттахь аьлча правило. فلا يعبد الله تعالى, лекха волу АллахӀан Ӏибадат ца до-кх, إلا بما شرعه, оцу АллахӀа шариӀатехь вайна вахьдаиттан дерг бен. على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Оцу шен пайхамар волу Мухьаммадан меттигӀолла вайна вахьдаиттан долу шарӀехь дерг бен ца до-кх ахь. Цуьнан бух хӀун бу? قال الله تعالى, лекха волу АллахӀа Къуръан чохь ма боху: أستعيذ بالله. وما آتاكم الرسول, шуьга элчано хьадеанарг, فخذوه, хьаийцаш и, боху АллахӀа. Цо шу Делан элчаниг ша шуна дӀадаийтинарг, хӀара шарӀ, хӀара Къуръан, суннат, فخذوه, и дӀаэцаш, боху Аллахо. И дӀаэцча девлла шу, шайгара тӀетуха ца дийш, я тӀера даккха ца дийш. وما نهاكم عنه, цо шуна ца магадинарг, цу Делан Элчано, فانتهوا, юхакхийташ цунах. Мел атта ду хӀара ислам дин. Мел атта реза хуьлу вайна Аллах. Мел атта ду и Аллах резо. Оцу Аллахьан хастам беш, Ӏан ма дийзара вай и Аллах оццул атта хилча резо. ХӀун ду иза? وما آتاكم الرسول فخذوه. Оцу Делан Элчано шуна дӀакховдийнарг, деанарг, и хьаэцаш. وما نهاكم عنه فانتهوا. Цо шуна ца магадинарг, цунах юхадовлаш. И дукха вайна Ӏалашо, вайна Аллах тӀедиллинарг. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма боху: من أحدث في أمرنا هذا. ХӀокху бусулба динехь шийгара цхьа керла хӀума юкъадаьккхинарг милла а валахь, ما ليس منه, цо юкъадаьккхинарг хӀокху бусулба динехь дан а доцуш, فهو رد, и юхатухуш ду, и цуьнгара къобалдеш дац. Мел атта ду иза, субханаллах, мел атта ду хӀара ислам дин. ХӀокху ислам дин чохь дан а доцуш, хьо хьайгара хӀума юкъадаьккхиний ахь, хьоьгара иза эзар шерашкахь ахь и дарх, хьуна эзар-эзар тобанаш хьуна тӀаьхьа язарх. Тхан тоба нийса ю, тхо эзарнашкахь ду, тхо миллионаш ду, тхан тоба ю нийсъерг, шу тобехь кӀезиг бу, хьан тоба нийса хиларх. Оцу тобах хьо ялсамани чу вугар ма вац. ХӀокху дуьнен чохь керста нах ма бу дукха, иблисан тӀаьхьа бохуш. И ма дац иблис нийса некъа тӀехь ду бохург. Хьан тоба дукха хиларо хьо нийсош ма вац. أنت الجماعة ولو كنت وحدك. Хьо цхьаъ ма ву жамаӀат, хьо цхьаъ а жамаӀат хуьлуш ма ву. Хьо воцург кхин саг вацехь хьуьйцу. Хьо нийса некъа тӀехь валехь, хьо жамаӀат лоруш ма ву хьо. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: من عمل عملا, цхьа хӀокху динехь цхьа Ӏибадат динарг, цхьа болх бинарг милла а валахь, ليس عليه أمرنا, ша де аьлла а доцуш иза. Хьажаш мел чӀогӀа боху и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша де аьлла а доцуш, хӀокху бусулба динехь цхьа хӀума юкъадаьккхина, и хӀума Ӏибадат ду бохуш, и динарг, فأمره رد, цо динарг юхатухур долуш ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волу АллахӀа вай мел деш долу Ӏибадат цӀена Цунна дуьхьа хилийтийла вай. И доцург, и АллахӀ дуьхьа доцург кхин цхьа а нийят доцуш вай даг чохь. Вай и деш долу Ӏибадата Делан Элчанан суннатехь дохуш, и дара аьтто бойла-кх вайна, тавфикъ лойла-кх вайна АллахӀа. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.